ekiombe kemo kimanyikanite buna Mothers of the Unborn ni ekio kirengete gukora amang'ana yogo checheriwa kwa baria batari koibora nigo yeso kirina gukwanera eng'ane yo asikeri kyabo baburirie abantu gutwara amaskani chingaki chonsi Elena Nyabonyi n'umuchaki w'ekiombe ekyo tobwate naintwe group yaito ekoro Mothers of the Unborn group yaito nige eko kolega sina basbati aba in society tutabwati abana so we chose na into kukwana openly about the issue yo gutanyora abana tutagete gosoka siko abantu bonsi bayigumo muchando noro because yo muchando yo nigo bisekanete gusiya ito ndori gukwana openly about gutanyora abana lakini dende into buna gona session tuachire twarorire mbuya tokwane egere tokonya abantu bande skaiga abasbati na basaja batabwati abana pia abantu mbaro in the society bago adapt abana na bara pia mbabwate stigma because yakara wachire wa adapt omwana okonyora stigma nga omwana uri akonyokoro kungaye kwagure so omwana uri anza gutwara nere stigma omonyene pia abantu mbaroro in society ekara kwanyorira abana abaiseke boka gusaba mura ndobwate stigma pia korekana nga ekero bwato mwana umuiseke gusaba abana abaiseke boka totakeira as a community so that's why we came out openly to speak about the unspoken as a gusiya ito